mal bɛ pɛn. Kɛ cäŋ ci ma ɣöö bi wec kɛɛliw ta̱a̱ mal. Duŋni ɣöö bi wec bɛ ŋuään, then ta̱a̱ tekɛ jɛ tɛ̱̈ɛ̱ŋɛ. Bi wec bɛ gɔaa, bi mal bɛ gɔaa, bi wec ba rialikä, bi ti gɔw bikɛ tuɔɔk rɛy wec. Jɛn go̱o̱r, jɛn nyuuth kɛ nyam ca yiɛn, nyam ca yiɛn go̱o̱r ba luny. Kä luɔ̱nydɛ, ca luɔ̱nydɛ kɛ tet. Luɔ̱ny göök ŋäc yɛn mi joc göök. Göök ciɛ joc ko̱r, kä göök ciɛ joc raan. Göök puɔ̱nɛ joc Yiëë Kuɔth, joc Jesus Christ kɛ ruaadɛ. Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Mi wi̱i̱ jɛ go̱o̱r, mi wi̱i̱ jɛ go̱o̱r, mi wi̱i̱ jɛ kam jɛ, wa jɛ dap nyɔk. Ji̱n bɛ ji̱ kam buɔ̱m yiëëkädɛ mi gɔaa mi rɛl rɔ. So ji̱n bi ku lɛl kɛ jɛ kɛɛl, kä jɛn göök kɛɛliw, göök nyin jiɛŋ, ni mi cɔal duŋ jiɛŋ diaal. Ciɛ tiam raan, tiam Kuoth kä ruaadɛ. Riɛm Kritho mi ca puɔ̱n jɛ jiaath, jɛn bi göök tɔ̱ joc kä ruaadɛ. Thil ram dɔ̱ŋ yɛn wä ji̱n mi ti buɔ̱m, ti Kuoth, wä yɔm bi pal kɛ wä, bi wecdu ni Young Nation, nyam ca puɔ̱t jiaath. Jɛn go̱o̱r bi luny kɛ pal, bi luny kɛ ŋa̱th Kuoth, bi luny kɛ ta̱a̱du kɛɛl kɛ Kuoth, nhökdu kɛ Kuoth. Ma wi̱i̱ Kuoth wi̱i̱ nhɔk, bɛ ji̱ bless kä cɛ bi go̱o̱r to̱ bɛ ji̱, bi wecdu bɛ lat jiɛk. Ma jɛn wä bi nɔmɔni bi ku kɛɛth kɛ ciöt Jesus Christ, bi rebuke ɛn jiɛk diaal tuɔɔk. So jɛn guamɔ bi mal bɛ ben, bi nyamɔ ba luny, bi wecdu bɛ gɔaa. Kä jɛn te ya beni ɛn gɔɔy wec. So nɔmɔ jɛn ɛ nɛɛnɛ kɛ thur nyam ca puɔl jiɛɛk ce̱tkɛ Jesus. Jɛn thur nyam ɔ jɛn pay lat ɛ tɔ̱. Ala wä mi dɔ̱ŋ ni Jubɛ ni ca bok ni kɛ pääm. Ma Jubɛ puɔ̱n bok jɛ pääm wi̱i̱ kɛ bɛ kä te na kɛ yio̱w ŋuɛ ni diaal kɔn wi̱i̱ caarä. Lat kɛn ti jiäk kɛn riali, dollar wi̱i̱ caar, da̱k ni kɛ ce̱tkɛ warɛgakni. Mɛn wi̱i̱ cua ga̱a̱c, cua ga̱a̱c kɛ wec, wec mɛ ga̱a̱c. Mal puc. Wec da̱k kɛn yio̱w wi̱i̱ caar ni puc bɛ gɔaa. Lɔcda, cɛ wee, hey, cä ga̱a̱c. Mɛn kɛ gɔaa tɔr pan cua. Jua wec cua bök. Ɛ Kuoth kɛ pääm, cua bök la wä lɛ pääm lɔ la ŋaŋ wi̱i̱. Ko Jubɛ puɔ̱ny tëë pääm da̱rä wala wala jɔk. Lɛ pääm la ŋaŋ bɛ pɛn wec duur la ku wec ku wec lɛ bök ku na lɛ wuur kä li̱w na ŋu. Lɛ gɔaa lɛ kɔn ku na lɛ wuur. Nɔm puɔ̱ny ɛ, ɛn thur nɔmɔ, ɛ thur, ɛ punishment. Mi ba punish ni South Sudan. Kɛ Jubɛ wänɔ. Bɛ tuɔɔk kä Jubɛ. Ti diaal bikɛ tuɔɔk kä Jubɛ. Bikɛ ben kä South Sudan kɛɛliw. Jɛn thuk nɔmɔ nɛɛnɛ. Duŋni wä tukdiɛn bɛ tuɔɔk kä Jubɛ. Bikɛ wä South Sudan kɛɛliw. Ku ŋuani ni tuɔɔk kä Jubɛ. Ɛn päm di bok na tuɔɔk kä Jubɛ. Nɔmɔ jɛn punishment. Mi bee, mi tekä Sudan ɛ tɛm. Ɛ ji̱n bo̱kni mi bo̱k na ɛ Kuoth. Kä Kuoth puɔ̱nɛ mi bo̱k na, ci bi bo̱k na baŋ kɛ ɣöö bɛ jɛ päl baŋ. Bo̱k jɛ kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bia rɔ ri̱t dueerikun, go̱o̱r ɣöö bia rɔ luɔc jɛ. Bi na cieŋ kɛ jɛ, bi na cieŋ kɛ jɛ, cä kɛ cieŋ go̱o̱r. Bi na cieŋ kɛ jɛ kɛ mal rɛy wa, kä ba nhɔk, kä ba ŋäth, kä pal kɛn jɛ kä ruaadɛ. Ɛn Kuoth Jehova, Kuoth Jesus Christ mi ca näk kɛ kui̱ dueeri kɔn diɛl mi muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛl. Jɛn go̱o̱r raan, raan go̱o̱r jɛ kä ruaadɛ, kɛ ɣöö jɛn a thuɔ̱k, ɛ jɛn a tëk, kä jɛn a buayɔ kä ruaadɛ gaat ma. Thilɛ Kuoth mi dɔ̱ŋ rɛy wa̱a̱ mɛ, ɛn jɛn kä ruaadɛ, bi ji̱ kän ɔ. Ka̱n ɛ duŋ Kuɔth. Ka̱n ɛ duŋ Kuɔth. Ci duŋ raan. Kä ca lɛl kɛ buɔ̱m, lɛl jɛ kɛ nhök la ɣöö mi ci ŋa̱c puc ni wä ji̱n kɔn dueeri, bi rɔɔdu riet Kuoth. Bi Kuoth bɛ ji̱ liŋ, kɛ ɣöö Kuoth ɛ gua̱n cuŋni, ci ram mi jiääk. So jɛn la ɣöö punishment mɔ bɛ ɣöö Sudan jɛn go̱o̱rɛ ɣöö bi kɔn rɔ ri̱t, ba ciaŋ jiääk ba päl, bi na wä ciaŋ gɔaa. So bɛ wecdan bɛ puɔth bɛ bum. Ya, jɛn go̱o̱rɛ. Kɛ ɣöö ni ciaŋ mi duec Kuoth i̱ ɣöö nhɔk ji̱. Ni ɣöö ti diaal kɔn ti tuɔɔk. Jiäk diaal ti tuɔɔk Sudan ɛ gua̱n jiäkni dɔ̱ŋ kɛ tɔ. Ya, ti jiäk diaal kɔn kɛ ɣöö cɛ go̱o̱r tɔ bi mal ben. Go̱o̱r ni ɣöö bi na dak. Ɛ jɛn lɔ nɔmɔ, ɛ jɛn punishment mi guɛcä, mi tuɔɔk kä Jubɛ. Ɛ jɛn wä kä Sudan ni kɛɛliw mi tɛmɛ. Kä ɛ jɛn Riek Machar kɛnɛ Salva Kiir nyieny tɔ. Ya, ɛ jɛn. Kä Salva Kiir puɔ̱nɛ, Salva Kiir kɛnɛ nɛɛkɛ te te kɛɛl ɛ jɛ kɛnɛ kumɛ dɛ. Ci kɛn ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bi wec ɛn bɛ tɛm mal. Ci kɛn ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bi ciaŋ gɔaa ben. Go̱o̱r kɛn ɣöö cam kɛn yio̱w, lät kɛn nyinkiɛn, kɛ lat go̱o̱r jɛn kɛ duŋni ɣöö. Ɛ jɛn ci raan kɛ bi judge bä ni kɛ ɣöö ɛ Kuoth bikɛ judge kɛ rual duundɛ ɣöö ba thuɔ̱k ba lat. Duundɛ ci ɛn gak kɛ jɛ wala ŋu duundɛ ɣöö lat ni nyuuth Kuɔth kɛ ɣöö nyuuth Kuɔth go̱o̱rä ba lat. Ala ɣöö ji̱ kumɛ ti kɔn cɛ kä nyuɔth kɛ nɛy ti kɔn ti nyuun wec, nɛy ti kɔn ti lät jiɛk kɛ ɣöö nɛ kɛn corruption ni diaal, kuël kɛ yio̱w, lɛl kɛ ŋuni, ti jiɛk diaal ti lat kɛ kä Sudan, South Sudan, ya, ci Kuoth ɛ go̱o̱r. Kä jɛn tää ci ko̱r jɛ tuɔɔk tää kɛ ɣöö Riɛk kɛnɛ wut ɛmɛ nyieenykɛ. Kä jɛn kä guutden, guutden ko̱r ɛmɛ bɛ bi ti gɔw bikɛ ben. Ya, ce̱tkɛ mi ciɛl bi ti gɔw, bi ti gɔw bikɛ ben. Ya, kä Riɛk cien lar ɣöö ni gua̱n cuŋni walɛ ŋu walɛ ti, but jɛn ɣöö Riɛk puɔ̱nɛ mɛ tɛɛrɛ ŋɛɛcɛ jɛ, mɛ tɛɛrɛ ŋɛɛcɛ jɛ. Ci ɣöö te ɣöö gɔw ni ɣöö bi wecɛ mɛ bɛ dak walɛ ŋu. Ma jɛn tɛɛrɛ ni ɣöö bi mal bɛ ben. Tɛɛrɛ ni ɣöö te ɣöö bi thuɔ̱k bɛ bɛ raar kä bi thuɔ̱k bi wecɛ bɛ cuɔ̱ŋ a gɔaa kɛ mal. Ɛ jɛ yɛn go̱r kɛnɛ nɛɛkɛ ti kɔn ti te kɔɔr mɛni Nuääri mɛni Ja̱a̱ŋ bä te a kɔɔr a bä kɛ ni ŋuani go̱o̱r. So jɛn la wä te side ni kɛ rɛw, jɛn side rikä kɛn side mi kɛn nyin tɔni. Ya. Kä ni side mi buni. Ci kɛn diaal go̱o̱r bi wec dak.